Mi ta super contento pa awe por anuncia un otro proyecto cu Fundacion Creciendo ta lansando. Nos tin diferente proyecto, nos tin Creative Kids Club, nos tin Bags for School, nos tin como tambe Awokinana, nos tin un edicion nobo cu ta e Treasure Boutique, cu ta free shopping pa tur mucha cu tin mester di dje. Nos a haci esaki di un necesidad di mamanan, tatanan cu ta yama nos, cu nan mester ayudo, cu un cu otro pa nan yiu. Nos a cuminsa recolecta paña pa yuda, pero entrega un mucha un saco cu paña cu por ta no ni sikiera su style, no ta duna un emocion bunita. Y ora nos a dicidi durante temporada di scol, cu mayornan a cuminsa trece paña bon, bon calidad, nobo, nechi, cu nos a cuminsa yuda famianan cu dor cu nan por bin kies nan mesun paña. Y den caso aki nan e proyecto cu bira mas grandi y awe pa e temporada di december, pa di fiesta, pa evento, pa tur mucha por tin oportunidad pa bisti bunita, pa bin shop nan mesun paña. Nos a haya e gran support di Antonio Carralps, cu a duna nos e unit por nada. Sede Aruba y otro partners nan cu para tras e proyecto aki full. Y sin laga afo comunidad di Aruba, cu, oh my God, a yena nos cu abundancia di paña, di jeans, di mucha, di hende grandi, di teeners, baby. Nevertheless, nos mester mas. Pero si, super contento cu awe nos por demostra Aruba cu hunto nos por traha pa yuda nos famia cu mas mester di dje. Nos tambe ta habri tambe specific hours despues di scol, pa cu nos por facilita e famia miho. Y nos tin samenwerking tambe cu PDL Solutions, unda cu nos tambe ta facilita e mayor cu mester un curso of cu mester un trabou, pa cu di biaha haci nan entrevista, pa asina cu nan wak con por yuda nan pa otro aña, nan no mester bin atrobe busca paña serca nos, pero asina nan por donate paña tambe pa yuda mas mucha.